Виталий Петрович, ӗнтӗ юпа уйӑхӗн 26-мӗш, 28-мӗш ҫулӗнче Чӑваш наци конгресӗн черетлӗ аслӑ пуху иртет. Эсир ӗнтӗ чылай вӑхӑт хушши вице-президент пулса ӗҫленӗ, ваттисен канашӗнче. Ӗнтӗ Чӑваш наци конгресӗ йӗркелекенсенчен пӗри Атнер Петровичпа ӗнтӗ пӗрле Хусанкайпа учредителӗ те пулса. Вот мӗнле шухӑш-кӑмӑлпа кӗтсе илетӗр ҫак аслӑ пухӑва? Тавах сана та, санӑн сӑвар инҫе курма пӑхакансене те чӗререн саламласа, эсир хастар пулнине палӑртса, манӑн халь ҫак аслӑ пуху умӗнхи хӑш-пӗр вӗри шухӑшсене каласах килет. Пытармасӑр каласассӑн, унӑн Чӑваш наци конгресӗн тенӗ Чӑваш халӑх хуралӗ тесе ят парсаччӗ малтан эпир ӑна. Чӑн малтанхи документне эпир Лукоянов Николай Егоровичпа иксӗмӗр пӗрле ҫырнӑ. Вӑл февралӗн уйӑхӗнче 41 ҫулта Хыпар хаҫатра пичетленчӗ. Он пӗрремӗш устава мана ҫыртарчӗҫ. Ун хыҫҫӑн нумай тӳрлетрӗҫ ӑна. Халь саккӑрмӗш аслӑ пуху пулмалла. Улттӑмӗш тата ҫиччӗмӗш пуху сессинче, аслӑ пухусенче, Ку президиум йӗркеллӗ ӗҫлеменнишӗн питӗ хытӑ калаҫрӗҫ. Анчах та нимле улшӑну та пулмарӗ, япӑхса кӑна пычӗ. Халӗ ун чух уйрӑм темиҫе ҫын кӑна каланӑ халӗ нумайӑшӗ ҫакна уҫҫӑнах кураҫҫӗ, кун пек ӗҫлеме юраманнине пӗлеҫҫӗ. Ятарласа Малтан хастар пулнӑ ҫынсем пухӑнса калаҫрӗҫ. Ваттисен канашӗнче калаҫу пулать. Унтан татах тепре пухӑнса съезда кӑлармалли документсем сӳтсе явас тетпӗр. Манӑн халӗ унччен Сувара пӑхакансене ҫакна калас килет, шухӑшласа пӑхӑр-ха. Вӑл пӗтӗм халӑхӑн сӑн-сӑпатне кӑтартакан организаци пулсассӑн унта мӗнпур халӑхӑн мӗнпур сийӗсем мӗнле те пулсан хутшӑнмалла. Хальлӗхе тата иртнӗ сессинче унта чӗннӗ хӑнасем кӑна пулчӗҫ те палланӑ пӗлнӗ ҫынсем. Вӑл халӑх мар. Делегатсем отчет туса, халӑхпа тӗл пулса калаҫса кӑҫал та ирттермен. Килессе килеҫҫӗ делегаци суйлани ҫинчен культура автономийӗсем хӑйсен малтанхи ҫыннисенех списка кӗртнӗ, ярса панӑ протокол. Вӑл мӗнле калам, вырӑсла формально кӑна. Унта вӑл делегатсем халӑхпа тӗл пулса, калаҫусем, пухусем ирттерсе, сӳтсе явса хӑйсен программине халӑх шухӑшӗпе тикӗслесе кунта илсе килмен-ха. Вӑл пысӑк ҫитменлӗх. Ҫавӑнпа эпӗ Иртнӗ анлӑ ларура каларӑм, ун чухне Олег эсӗ те тухса калаҫрӑн. Йӗркелӳ комитечӗ тумалла. Халь ӗҫлекен президиум, вӑл съезд суйланӑ президиум та мар, унта улшӑнса пӗтнӗ. Вӗсен хӑвачӗ ҫитмест. Уҫнӑрах ӑс-тӑнӗ ҫитмест. Вӑл документсене ҫырмашкӑн. Мӗнле те пулсассӑн халӑх делегачӗсене пур ҫӗртен те йӗркеллӗ чӗнсе илмелле. Хӑнӑхнӑ, ӗҫке ерсе кайнӑ ҫынсен чӗнни вырӑнлӑ мар. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗнчен, телевидени те, интернет та, хаҫатсем те президент тавра калаҫаҫҫӗ. Кам президент пулмалла? Президентран нумай килет. Анчах та ман шухӑшпа, эпир демократиллӗ парламент патне пыратпӑр пулсассӑн, пӗччен пӗр ҫын пӗтӗм ыйтӑва татса памалла мар. Президентпа пӗрле Мӑн Канаш председателӗ пулмалла, Ӗҫтӑвком председателӗ пулмалла, хаҫат е интернет редакторӗ пулмалла, вице-президент пулмалла, комитетсен пуҫлӑхӗсем. Вӗсем тӗп пуҫӗ пулма пӗрле канашласа, темле йывӑр ыйту пултӑр, пӗрле сӳтсе явса татса пымалла. Кирек хӑҫан та пӗр ҫын вӑрах пуҫлӑхра ларса яланах сулӑнка каять. Ун пин тӗслӗх историре ун пек пулмалла мар. Ман хамӑн шухӑшпа, Мӑн Канаш тӗп вырӑнта тӑмалла. Президента вӑл чӗнсе илсе кӑларма та, чӗнсе илсе пӑртак тӳрлетме те пултармалла. Ҫавӑнпа эпӗ ҫине тӑрса калатӑп, Мӑн Канаш вӑл ертӳҫи президент е ӗҫтӑвком председателӗ пулмалла мар. Ун пек пулмалла мар. Ӑна истори кӑтартнӑ. Патшалӑх тытӑмӗнче ҫавӑнта темиҫе ҫынран. Паллах, кам та пулсан питӗ вӗҫкӗн пуҫкасанӗ, хӑй пуҫлӑх пуласшӑн, пурин те хӑй айне чикесшӗн. Унпа килӗшме юрамасть. Съезда тухиччен малтан президиумра, кӗрекере кам-кам пулмаллине шухӑшламалла. Кашни уйрӑм ҫын сӗннипе мар, а вот ушкӑн-ушкӑн партисемпе-и, вот Сӑвар организаци хӑй мӗнле курать, сӗнет, пӗр пек пурпӗрех пулать. Президент, Мӑн Канаш председателӗ, Ӗҫтӑвком председателӗ, фонд председателӗ, ревизи комиссийӗн председателӗ, тӗрӗслеве каласан ревизи комиссийӗ ӗҫлемест пирӗн унта. Малтан та ӗҫлемен. Ӗҫлемен, нихҫан та ӗҫлемен. Нихҫан та йӗркеллӗ ӗҫлемен. Ҫавӑнпа та укҫа-тенкӗ пирки машинсемпе питӗ пысӑк йӑнӑшсем пулчӗҫ. Ҫавсене тӳрех съезд умне татса памалла. Тавлашуллӑ пулать пулсассӑн, тавлашу пулма пултарать. Ун пек пулсан ку ыйтусене, суйлав ыйтӑвне Мӑн Канаша шанса памалла. Сестра тӳрех тӑратнӑ, тавлашу тухса кайрӗ, тӳрех ыйтӑва чармалла та каламалла. Суйлав тумашкӑн Мӑн Канаша ирӗк паратпӑр. Мӑн Канаш хоть виҫ кун тавлаштӑр, кашни программине, кашни кандидатурине сӳтсе явтӑр. Тӗрӗсрех йышӑну пулать. Ӗҫлекен ҫынна суйлаҫҫӗ. Эп ҫине тӑрса ыйтатӑп. Пӗрремӗшӗ, делегатсене этемретлӗ чӗнмелле, халӑхпа канашласа, халӑхра ӗҫлекен ҫынсене чӗннипе, пӗлнипе, килӗшнипе мар. Иккӗмӗшӗ, документсемпе тухмалла, кандидатурӑсемпе тухмалла сирсе малтанах. Тавлашу тухса Мӑн Канаша ирӗк памалла. Эпӗ хаҫатра ҫырнӑччӗ. Съезда кӑларакан документсене пурне те малтанах хаҫатра е интернетра вырнаҫтармалла. Резюме кама сӗнеҫҫӗ. Канаша кама сӗнеҫҫӗ. Президента миҫе кандидатура суйласа илнӗ хыҫҫӑн унта пач тивӗҫлӗ маррисем те тӑратма пултараҫҫӗ. Вице-президент кам пулать? Совет пуҫлӑхӗ кам пулать? Ревизи комиссийӗн пуҫлӑхӗ кам пулать? Ӗҫтӑвком председателӗ кам пулать? Вара унта вӑхӑта та ирттерес ҫук, пустуй тавлашса та ирттерес ҫук. Суйламалӑх пирӗн ҫынсем пур. Кӑна шута илмелле. Эпӗ Сӑвара пӑхакан юлташсене, уйрӑмах вӗреннӗ ҫынсене, хӑвӑр шухӑша Олег Цыпленкова ҫак сайт ҫине пӗлтерме те ыйтнӑ пулӑттӑм. Вӗт халӑх шухӑшӗ ҫавах вӑл пӗрне тепӗрне калани пурпӗрех хӑлхана кӗрет. Ӑшра кӑна упраса пурӑнни вӑл ҫухалма пултарать. Съезд йӗркелех иртет тесе шанса тӑратӑп, лайӑх ирттерес тесе шанса тӑратӑп. Пурне те хастар хутшӑнма, хӑвӑр шухӑша калама май пур таран ырӑ еннелле ҫак халӑх ҫине туртма ыйтатӑп.